Nah, jadi kan masa iya ikan gapi aja gua kagak dapet tapi ini. Ah, gua mancing dulu ah. Kebelet kencing ngumpet-ngumpet. Masa iya apa gua mancing kagak dapet? Wah, cakep gua bangkai nih. Dapat ikan nih. Deh. Yuhu, ayo dong, makan. Kayak ada suara orang. Wah, gue lihat dulu. Jadi ngapain sih tuh malam-malam nongkrong? Ah, mau kerjain aja nih, lebih enak nih. Ketahuan pas gue di sini ya. Sini. Ada orang nih. Iseng juga gua lama-lama. Antisipasi ah. Udah amat dah. Belum dapet gua. Tapi lama-lama iseng juga gua. Tinding. Tapi bulu ketek. Sedikit pahit yuk. Rasain dong, gue kerjain dong. Ngapain itu di situ ya? Gua kerjain nih orang ini. Apa tuh ya? Ari ngapain di situ? Ah, ini aja nih dulu gua kerjain. Gue cari barang dulu ah. Ini nih. Ada jambu megar sama biji salam. Rasa loh. Ada yang nakal. Mana pakai biji salak lagi. Ah, udah bodo amat ah. Ini aja nih, kita ngumpet. Duh, udah ditakal lagi 2 kali. Udah beres nih. Malah bulu pada berinding. Belum takut juga dia. Biarin nih, gue keluarin dulu sambelan gue. Ari, hihihihi. Setan! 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 Nyebut. Biar rasa anak gue kena sama gue. Wah, setan bener kok. Aduh, batunya gue.